Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Manchumuriria w'Ensoko TV nigora sechinga kya semesa ya mayakuru Ensoko chinsa isatu na kwarigandia senchira beno karanso iketusange kurbono wika omweri barongo ya Frida Kirbotayo gaiga kurende nonde nchekone kyabunango kumanyinde kurbono wika omweri mesa mayakuru Ensoko chinsa isatu achakira bono nchenkuru kwa Clinton ndigi tutaranyora senchira bwikirano aiganega tia to kwarigandia butko barero 315 million K1 chimilioni sana ibere abariko babunge ya South Mugirango banyorro gusiro wechi basari chisa ine shilingi chimilioni chimisa turayikomena isano kurwa serikali county ya Kisii. And we are calling upon the government to look into this serious problem so that wananchi like ourselves can be able to continue with our businesses. Abamenyi be county ya Kisii barure birangarira byabo igoro yo kubora kwa mabuta imeyense na umurajo uri utorororo wono igan ne roro yore ruto wono nere orororo oinere tutagite atokorere magendera ya to promisetie abagotukuru ase bunge ya North Mugirango basabira bagusi kwane kyo murembe kero gitario murayibwense eikegocha. Karibu sana mwanchumuriria hono butkobwara togochaka na robotiro kubwate mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simba Arati ni wali tukoria rero ara omurobiri bwo kwena na chiche kiche basari chisa ine chibesa shilingi chimilioni chimisato na 15 guchia sabor kwa be ekrasi ya 10 na kabire ase egeti Kenya Marambe ensemo bunge ya South Mugirango county ya Kisii ka kwanekerekyo nigo Muske Simba gikerio kabero mwaziri mukuru w'echisemeze kili machogu aso kwameria serikali yaye na kumusaba agende omutumuko oigo nigo Simba agikeire ensemo heriyo kwameria serikali kwanekya buranko bekere emiroberio emia yokubakonya abananchi bunago tumanya muri kito Petuel machine Nasomega bwokwena na chicheki chibasari echichisaine chimilioni chimisatu na 15 meyegeti Kenya Marambe ebunge South Mugirango county ya Kisii ritukorerero muyegora wa no mugavana bwe county ya Kisii Muske Simba Arati tobosongo intuntu anyagotongieta ya rero Kao kwanekerekyo nigagikeiria barai ane nabakwamereria obukorera bwaye asaikiranira magendero na kurira na kunyakabaga kugendera ukora magendera yo abantu mbale babege tuororo esevisa kubinde bakwetera kiri bakonya waka chikura lyo kalyoka ntoi wana ine na kibate ebete ngatiga barore gochimagega abagaka muntu ndi bwensi obwate miaka karibu 40 gochigoro ogende ocheki mna nobwate tegento kieke ekura mogende sebituo mocheki ororo mobagaki mobanga kitoteba aboro torara krasime make sure wachire kwarole na liliyo kora nte bituta mungegene onyora abantu balikiri bwisano ibere bali batabwati kuragaiga umanyole getiga abatera one time tokolinga wachirenga lakini bakoirenga mbabwati kuramba uko irandons mbiamono asingwa nae kumurage kiara oyorengo mwaziri bwechi semi Muskeze kin machogo nigarati atebire nikabonti kwenda retire eriaro ribaga gocha sabari yabasahe kwene kingango ikirana bara magendero ime county ya Kisii tuanze cross ndagera toya abana baito amatukali batali kunywa amabere chibese chinchirororo no buibi konyo bwachi kolire bese chinchira Rwanda nturamento no eneso moni echineki besa cheino na enanire kurunsobis bone bilioni ya mwe basari
abantu baminto mbate lero iga nagorete birakta byokorosie para 1.2 billion Kenya shillings mwabiroche ngokwana ndigoro yae chibese echi ne chibese cheino konyora chonsi ipe chigoso emebuko y'abantu neme kole ende kuboninga bono twaimokire bona ayemoshe bono maite chibese echishimbako akoroshi gagwe echibwene tekangani ntumnabaga katwekire myaka 80 turagire tukwere aye kwabiro murai waba ibuli baitu waturaire naende utae tuturae mpaka bona naende ulichibesa cheito myaka 80 yago isanire gendanka tumoka tokoro kingege sakulazima tokekole koba moyo Nigasingwa naye mugavana Simba Arati aburira abananchi kwene kingangu tugabari chombe asara chiko chake kiwanda kia mabere imeye kaunti ya Kisii Wangwiga ese nyebeke gore ngombe ye grade shilingi 1100 ngombe ngiye ukamulita 20 30 amabere echiro noere na nje natebre nkura amabere aya aba process bosongo gaiga naende na abana baino banywa amabere aya nakwana nkoro story factory bosongo gali negendrete kwaga chifuna to kwana mabere etuocha kugura kurwa saba abamenyi ba Kisii abalemi gakyo so wanje kwaino no nyora alone gore ngombe Kurpotiria Ensoko TV kurasegeti Kenya Marambi imebunge ya South Magirange County ya Kisii Chepethuel Machin Mwancho murigeria totigerita se omoigo yoyo nigo yaba omweso gochiase abaibori kurwase county ya Kisii maiga ya serikali ya county yo isyobora biwayo mugavana Simba Arati kubwato kabene chicheki cha shilingi chisa ini million chimi isato na 15 gochiase abaorkiwa iliko basira sensemo echisemi entunde iga niga abaorkiwa barigetie konyora bose barigetie konyora chibasa yecho barache konyora ogosirwa wechilingi chiribu isano kira oyomo hasikira award kurwase bunge ya South Magirango yanyora chimilioni isano na ibere kurwa chimilioni isano hase omwako eta musangerekano uyo nigo bono korekana segeti yechikosori Kenya Marambe enseme ye bunge ya South Magirange County ya Kisii unagotumanyo muri Kitui Cliff Orenge na segeti yechikosori Kenya Marambe enseme ye bunge ya South Magirango County ya Kisii abu ase abamenyi bensemo yabunge ya South Magirango amona baraikurwa ase county ya Kisii bakorago no mugabana we county ya Kisii Muske Paul Simba Arati basangerekana rego chaka bene obwena ni bwo check je chibasari che chibesa chire chimilioni 315 rego sira chisemi chiaboroki gwa kurwa ase county yo abu ase kira award bono ego chikonyora chimilioni 5 na ibere na kiro mwana ase skuru ya secondary ara chikonyora chishiringi chiribu isano kitakole diomaya nasema kwa basari Kisii County Nereyoka Yaruki Basari 2026 Kenya ngima aserusi ngima nataka ndonchi okoenda na chicheki chechibesa 315 million 315 million kile chimilioni isano ibere tukakora chimilioni 3 tugasuka kuru 3 tugaika 5 bono tuike 5 ibere ne round yebuna natebet kiro mwana wa apply ebasa as long as nyina ise musolo motenenete aro mwaki we kura Kisii County akonyora 5,000 abarai bali baikira naso musangerekana yo nigo bakamnambuye mono asemerobiriye yo imiya yo gosira gisemi asobora ibwaye mugabana Paul Simba Arati gavana anafanya kazi hafanyi asante mheshimiwa gavana ayanwanje tabana baito nekina keke mayerie kia soboraye ni maeta seseto kurwana babisamba kubura lakini yeye ntago kiwe nganeri abantu abo girango bamuire gotina naye Lero mugirango iganya Marambe na koni family abantu bamuntu gatobwate zigabana igashaka ndokora omwakoye nande gabana gatanga na asaba likabale bantu bali bali getebenze ngimanga lero tanga ine sama gendo lero Kisii amini Kenya ngima ero biyeze bebe
nigo mugavana Simba Arati airari bageruria bene eri kwerera emirubiro ya magenderero yuana kirimi ya county ya Kisii gesa swabisi omwaka bukiriwe na 2022 na igo korokyo gosemere buna na chikwira na bisi asentunda ya kabere ekerobo chori bone bura korekane asumwaka bukiriwe na 2025 bere abana banyushye kandi neyo twarose Nyamarambe ukorosore bekari yenegati ebekari ye obosiboke bwa matoke boke bwengano bule balance diet emegati twatebira abantu baje korosi awese bekari nabangi nababuraka kurubugira ngoga torose ndokone abantu ekiyoka na kindanya leo korera abantu baitu nimbasera lero okwenda uragiro kuri egento kala toke no kwenda skuru na kwa abantu baitegas bona bamenye be county ya Kisii asobwa mu guchakira South Mugirango nigo baboriwe ko mwoko boko elinde aira nabisi agendere mirimo emiya iyo agendere tokora magenderero Yamuna sama yaya mine is to support you muno bote PTO tuaro kwege na sore go sire se gasi yao na ende ngombe pa mune nkara ya irongo eri leo sere bobu bale ngabako tebanga Simba tuta mtango bono nigo yabeire ekerokereria kia asa bamenye be county ya Kisii na bono nigo yategere asa borokigwa bonsi weneke buna ngokara barumokia asa masomabo elinde bachikoba buya asa matukari bosio ingo reporter Nsoko TV kurua Nyamarambe ensemo yobungi ya South Mugirango county ya Kisii Ritoriane Wycliffe Orenge Toska bosio mancho morigaria hegatia bagaka na bangina kurua se bunge ya North Mugirango county Nyamira nigo bayesokire no gusababa gusi abe komaremba setario Muraibuense William Ruto elio gochia koene kyankonyara bara magendero bagukwana ime ikonge bakurwa na Evans Achoki niko bono batebire boigo esiko oikebe ko ase serikali ya bono na boigo homojumbe bwerogongorwa Josh Nyamoko Muraibuense William Ruto nigara chigotare county ya Kisii hamo neri ya Nyamira ochakire Jumapili ye iki ego charituko abose Jumapili ye iki yiga Murikito Steven Nyariki agotumanya senchero wikira egati yabagaka korwase bunge ya North Mugirango igo besokirie komwarigania Muraibuense William Samoei Ruto asetara ya egusi annemono ase bunge ya North Mugirango elio hachikorelia asobo ime amangana yo bwagachi bwechichiro ya ikonge nabo igekerenyo asebo igo baramubekirera tiri komoboria igoro yestechi yereri ya SGR iyo korengana barabo bakwerere gweta asensemo ya ikonge jege ndonda atebe mu president yitu otomoete karibu Jumapili tigaije ikonge atokorera magenda ali atotebeti atobegireri galio boroso ikitange kyumurerali atuagajire egwerende chiro ya Italia abantu mbali ase bakobera ngoja kujale tariki 13 ntuko tokumwarigania tokomotebi karibu acha tokorera magendera ali atotebetie nende reri eli ari gweta nkwe gutwara ngeke station ya amachani onse bikurugusi engima ebintu bikurukire kire kona no bya roja bya bikeri kwa lakini utugotera mabadiliko na rata gete koba lakini kagoja kuja tariki 13 ntunto moganyete elinda acha ichato ene kina gente kinkeyo homo president yetu nagocha ke yani gusi twamwariganiri naende ntuna abantu baye ntoko mamintanere nere tubwato mugambi oito abagaka baito mangana ina mayali ya mono oyo minto president nguchari neroro ase Kenya tigachichi nende tigagotebi n'abanyamira mwiriri ate umutaka tu umutaka neroro Ruto no igwete buna kwaro kumakuri akwa inguri kikura sama kuri bagokwa naso mocho ikongeri tukoria rero niga bagakaba yakobomo basabire umugusi kobeko murembe elio kwene kinga Muraibuense ngwegware ensemento ereru ase okubwatuka magendero gocha ase bunge ya North Mugirango egento twaganire seita Kenya no murembe
Buna bono tokoigwa ng'ense nigere bobe omorai oyo tobwate okorukuruto tigatigare kobororo egento twariete ira atoriete ira kere ikonge steni egari etigare bororo atotiro Kenya yaitu asabu na Kenya iko tobwate president yemo na Kenya gere nse yemo nchebono manyo kemini yani ngeiraiga Kenya mama ne president ntata ekera turago kitata Kenya yitu nero igekogoka igobono mama riago to endagira inche na tata lakini tata agabete tari kuri ndagiriria mama tachandegeti esenye njumu mururia akonkondorera amaiso nigekerekia bagaka buko mo bateberenganire buya barayi barabisi basikue ochakiro murai bwense Mosike William Ruto na baigo mubungo Honoti Mogrango Mosike Joash Nyamoko rio baikirania magendero nechira chiri abarwete amang'ana yatubwate naringa abarai baitu ntubabwate bono gotuigwete ng'a batokorere amayari batotebetie kuwa mono batotebetie university yaitu nere gaiga kia bonyoru bia mana singe jogo chororo na ende getange ngere kiari gwita ntoganetie oburabu obu na binde batete bagotokorera na umurajo rio itorororo bono igan neroro yore Ruto bono nere orororo oinere tutagite atokorere amagendera aje atopromisetie na enda atumanye na intu abang'ina natebete na mama mboga ntwana koba tokorora gintu bunekyo gotwasabire obuya na omorembe ntu tutagete koreng'ana no mugakacho kitata nigatebire ng'a nere buya abantu besokie na kwirike chikuraso bonke anjo mubiso obutambe bunango batebinda siritina anjo mubiso obuna buyanje tomanyene oyore kirani nero togwanja mono nari aracha gotobagera onye ntoko mwanja ntutuweka ntoite enderi twatebanga egechareka mugeitenda Stephen Nyariki Mune Ensoko TV Ikonge no Mogrango e county ya Nyamira. MCA we wodi ya Magwagwe bunge ya North Mugirange county ya Nyamira Abel Mose niko bona mochire gati abamenyi kuru ase wodi yo ababere bakoenekia chinkwana chisari chingia se mitandao hanne mono bakoenekia tarikirania magendro asate bire mbuya babeke ensemo heria magendro tarikirana eyo aikiraniwe kagokwana hime ya Nyakimusi mukaya niko bono hekerekyo hasabire abamenyi we wodi yo wesokia asubunge no kwerikia koba abakichikura Mheshimiwa no Mheshimiwa Abe Mukaya Mose kurase wodi ya Mawawa ase county ya Nyamira muna Mawawa sa magendero egente getangani twasukirake twagachire ECD classes abantu barochi nyabwaro twagacha ECD classes nkiaera esamba twagacha ECD classes bono ganisaniye tobegete gekwagachwa this year ngoera kere twatumete contractor egento gya kabere amache ngokunya tore bohol nyamage twaire contractor e bohol egokunywa ari gesima enda abantu bari nyamage banyora amache bakakebuye gochikenyerere banyora amache ntobwate ribariri tobegete chibesa ribariri 3.5 million chigo distributor amacha aria achatirimboke igende gento kyo koreka no mwaka twaire contractor agochakire wiki ose gocha bare site bono iga uno tokwa na Magwawa kigari nochire gotatiga tatizo tobwate ne mbura ya ture nyinge eyagere chipara cheto chitara rainishwa ntogenda tebone para iri togenda togokora ekorukure kono ya Mungei mpaka Bisembe roche igo ne togenderete goje kora tore onye mburi egiye gusira ngonye beka tore chirora togwe chipara ngokora tore abantu baito toba batulivu kigitara hakorwa akuna haja yokogende mitanda kura mu murai ing'abantu ambara akora nibire kitabire seino ibire kitano bire Magwawa lakini bado nakonya bamura bakone mitandao bagurwa batakora abantu riba ogoteba mpara kitara rosu tokonyane edito nyari gosuka igo magenderero n'uburai etwatubwatirane edito nyari gosuka asema wawe wodi etu ya Magwawa tari ntweka munabono twaretegeti stadium gwagatatore stadium neroro gwagatatore ne president coach chere elinde banyaro tote intwe ndokiro tokoteba Ruto kare wono gas mune president lazima tomo ikange elinda to ebintu
tutango igetiange tomotogie stadium yesa nigete korosiwa igo munaka netia tata 12 ngo chichare erinde tunyare anyara gutwa chibesi atoete 750 million twagachi stadium etukore ebijana monachi talents chaino rende munyare gusuka dio mego ntubwate nyagitari Catholic eye yarosiwa na World Bank ya tokonye nere gusuka tore nesa otokonya tunyare konya one college tuwiko entekene mono bwate kura bantu mawa bwate kura chikura tubwate mawa uni chinge sana onye mutaete kurusia berioro bwate kura umeko murusioro onye mukura nchiyo kini kimo gukora igo bwate kura onye mutaete abeli kumoirani bwate kura onye mutaete kuirani gavana osiko murusia bwate kura Toska habusio maiga y'abananchi bebunge ya Nyaribari chache konyorobo konyi kurwase homoskejolo kengo nyambane nigori tukuria rero nsema bagaka benyumba y'abatondo imeye bunge yo bayesokire na komoko boko muske okengo kweneki abuna ngochiare kura ebunge yo hasobo choryo bonene bore busio agukwana nabariki amangana imemo bagani ome bunge yo nigo bona bagaka bo batebire nigo umuske okengo airo tunamo bo wanjeri kweneki ngosirare abamenyi bebunge aka babotonde ngima omonto twachorire no yokengo nere twabekera magoko agende bosio akore miremeye yo twali okengo nyambane okore mireme menene to egokwana yoka unabona aria nge nyanko guchungu aria ya ng'ombe nene umuruire na arengo ebiri yaringe 200 okengo gachieto iga mangana yakoraki bonoro taraba muchumbe aya ugo chikugo boruire bakeiga matatizo makeiga abantu batabwati nonyene butakambore muntu tabwati none nyumba kugwekerera okengo na ugonyo gwagajire kasaiga na igwakoraki kwaba ono dora omogeni nje bar mujumbo yorobu aye ngai ngora ngora kimwaye ngoro kyango orde omanyete ono ngakitu akorete gabona itugweta matemo PC amariete yaito guno intwa bagaka ayanda aborire tubori ngai mwanya irete batutaraku abande no tore ngakia kubura namegoteba bagaka toche kichi file cheito imere chesteri na ki ntorororo amariete ito naro erinde nto isiko gutangana buzito mutangani chikure chitu chibore abasaye simuri cheki amarieta ere cheste na lituranyore kurwa nesegi toekere okengo atutangane busyo asenge njeyo igo twanchire na kitwachire gaiga inde tomo gwanchirwa bakoruke endorsement bono igarero twamwendo siringa okengo nyambane anyare kuboria obuchumi bwa Nyaribari chache nandi nyasa tokonyaire tari babaka baminto esa babo yagera twakora bonkiringa timo momenye ngoma okogenda nego kuba muisa ko momenye ngoma okogenda ego koraki ego kuba timo tukute gutwa mwante nyinga iborwe bono mwante nyiboru nero okengo nyambane gutu ntwanyirendete uyokanya atorenderete bono twanyairo okengo nyambane erinde anyare kogenda busyo akonye Kenya akonye Nyaribari chache akonye nensengima Ekomiti bunge nene ye kumurikira obutumiki bwe chinguru cyomurero na boigo amabuta imense nigo bono yaigerere nkwani mu waziri bwe chinguru cyomurero na mabuta Opiyo Wandayi yatebete buna amabuta nareo mamencha negati y'Abakenya na boigo hegati y'ebitubiri bikone amabuta byatebire buna amabuta tayo imense okwana kurwa samagacho ye bunge ekomiti yikoragwa no munyakero go David Gekaria nigo bono yatebire amabuta ari imense na isaine asigika chikibere chirebosyo na waziri ambaye ametoa statement zake na ninataka kuamini ya kwamba waziri anaongea ukweli kwa sababu yeye ndio ametunukiwa majukumu hayo ya kuweza kutuambia, na kama amesema tuko na mafuta ya kutosha kwa wiki mbili ambazo zinakuja, tuko na uhakikisho ya kwamba tutamwamini kwa sasa, kwa sababu unless kutatokea makaratasi mengine ambaye yatatuelekezea kuoneshana kweli hakuna mafuta ya kutosha katika nchi yetu. But sisi tunaamini ya kwamba kuna mafuta ya kutosha kama vile tumeelekezewa na waziri, na si waziri hata John Bandi, kwa sababu nakumbuka alikuwa ameulizwa maswali haya katika mkutano hapo awali, na alihakikishia, na tunataka kuambia serikali wa Kenya ya kwamba
hatuna mafuta ya kutosha kwa wiki 2 zijazo tunaposuluhisha. Na mnajua hii kitu imetokea ni kwa sababu ya hii vita. Kama hii vita ingekuwepo, hii program ya G2G imekuwa ikifanya kazi kwa njia nzuri ambaye imekuwa ikituashua kwa quality, na mafuta imekuwa ikikuja kama vile imekuwa ikipangwa inaingia. Tunawaomba sana wale wafanyabiashara wa mambo ya mafuta, ile mafuta ambayo mshatoa katika zile storage facilities za KPC, tafadhali zipelekeni katika wale customer, kwa sababu wale ile tunaita downstream ni pale kwa pump, na hawa kuna wale wa midstream hapa ambaye ni wale wa wholesalers. Alafu sasa of course sasa wale ambayo wanahusika kwa hiyo maneno tunawaomba waachilie hiyo mafuta, na ni hatia pia, kwa sababu ni hatia wewe kuchukua ukingoja bei ipande, kwa sababu tunataka kuwaomba ya kwamba waachilie hiyo mafuta ndio watu waweze. Alafu pia tuombe wananchi wa Kenya ya kwamba tusiwe tuna panic, kwa sababu tukianza kupanic then kama ni huyu akiwa na gari yake anasema jaza tanki, na mimi nikienda nijazie tanki, yule mwingine nijazie tanki, na mimi sitatumia hiyo gari kwa muda wa labda hiyo mafuta nikijaza kwa tangi haitaisha kwa muda wa wiki 2 tuseme kwa mfano. So wewe umechukua mafuta, unamkataza yule mwingine kuweza kupata mafuta. Kwa hivyo tutaambia pia watumizi wa mafuta wasiwe na kupanic. Mafuta yapo ya kutosha na hakuna mahali isipokuwa sasa ile kupanic ndio inaleta hayo maneno ya kwenda vile unavyouliza hiyo swali. Chingaki checho boigo mwanchumo ligereria abamenyi kurwase orogongo rwagusi nigona barabo besokire na kurubirengere byabo igoro yo kuburuko kwa mabutase basabire serikali yeso ananigati iyo chikoganyana mochandoi. And right now what we are seeing as concerned citizens of this great country is a serious crisis of fuel shortage. This is affecting us, affecting our movements, affecting our businesses, and we are calling upon the government to look into this serious problem so that wananchi like ourselves can be able to continue with our businesses uninterrupted. If this situation is allowed to continue in the manner it is doing now, then this is going to paralyze our operations, and that is not very good. Naona sijui kama ni Kenya mzima petrol station zingine zimefunga, hawauzi mafuta. Sasa tutui maneno ya mgani imeelekea hapa Kenya. Tafadhali uleta mafuta, kama wengine wanaficha wacha watoe walete mafuta watu wetu. Kuna mahali tumeona watu na petroli mingi hapa town jana. Juzi gari ilimwaga mafuta. Lakini jana vile walisema labda mafuta yataongeza bei, tukaona ikifungwa. Inafungwa tukiangalia na macho yetu. Ukienda huko wanakuambia hakuna mafuta, wanataka kuongeza bei. Sisi kama wanabodaboda watu wa jua kali, hatuogopi kuongeza. Tumesoea maisha ngumu kama hayo. Wacha waongeze, wanataka kuongeza lakini mafuta isikose. Mafuta upio wandai, tuambie, unasema mafuta ichapanda. Huku ndani hakuna mafuta. Kisii County mzima hapa Kisii Town, petrol station ni moja. Raini ni mingi. Ukiangalia nyuma yangu mapikipiki ni mengi. Serikali tuambie, mko na plani gani na sisi? Mafuta iko kama iko, mbona petrol station wamefunga? Mafuta yenyewe yameleta shida hasa katika sisi waendeshaji bodaboda. Hata ukienda katika petrol station unakuta ya kwamba foreni ni ndefu, unapanga laini, unasubiri uwekewe mafuta. Alafu ukitoka hapo na kasi nao pia makastoma wameogopa, wanasema juu mafuta imeshoot, obvious pay itaenda juu. Ndio hata ukiangalia nyuma yangu hapo utaona wamepanga, tuko stage tu na hakuna. Nari mwancho murigaria kurwa semesema ya kurwa nsoko chinsa isato biyamana se ugosanga na into kurutoga chageto kachinga kichiga no sabugeto nga gwesemire na kwemanya ari aenekiwa asiri bogari ya barongo ya Frida Kirubo na boigo asiri boga ya bari bambo atsekuru se studio ya Kabire Brana Chaka Felisas Kabendi Kevin na boigo Barnabas kone kamera gine chibichango chara senchirengia chenkuru kwa Clinton Ndigi toko ga ndrobo tukobuya na bigo ga ndrogo twara borigerio bya bwe merobiri ga ndata sembeo nyasaye kawancha tumira na sembeo.